Nikhat kamu um pet sun kin don ahin, ka WhatsApp message khat ahung lut in kin jong kaga vet ahile, number kahet khah lou ahi jeh a chun, lungdong tah a chun kaga vet ahile, message a chun, "Thilha thusim najih ji em?" eihung kitin, hiche phat chun kin jong phaten kahoupin, "Ipi thu hitam sopi tutah a?" katin ahile, "Akhosung masanga ana gimnei dan ho simdoh thei dia jihdoh thei ding kanom e, hin sei in kating, nahin jihdoh peh in," atin. Ahin seidoh khamkham kin jong kahin jih in, lunglut tah in ana ngai kit u hite. Kei hi kachenna mun hi Leimakhong lang ahin, akhomin chet vang sei taponge tin masanga in lhomcha 70 vel lah bep kana hi lai u, kaneo jep lai ahitan, sot vang asot thou tai. Kei tilouvin jong kakhosung mi atoh jong atam lheh in hinlah, amasan keima thilto pa joh hin sei masa inge, ajeh chu midang in toh jongle keima hettah pa chu simdoh thei dia kahin deilhen masat ahin, ana kihethem to u hite. Kei hi kum 14, 14 years lah kahi ahin, kana seichal thim thouvin, numei kihi vang a chun ima kichat behseh kana nei pon, hijeh chun kaloi numei phabep toh jingkah seh matah a mi tho masanga PT lhai a kache jiu ahin, kaseidoh theilou thil tampi kana toh ji thouve. Hinlah, kasuhmil theilou khat chu nikhat kei toh kaloi phabep hi angai bang a chun hiche PT morning walk ding a chun jingkah matah a che kit din kakitim toh chet kit uvin, hinlah kanu teuvin eijah nom behseh ji pouve, ajeh chu keiho walking che chu jingkah mi tho masang kho jong vah lha ji nailou, pung 3:45 AM vel lah hiji ahin, numei a dia chu khojin noija mapotdoh behseh ding chu kanu te chun eijah dah ji thou uvin, hinlah keiho chun angainan kala ji tauvin, akhamkham a chun seingai lou tah a chun kanopcha bep kakisei jin, hiche ni jong chun kana che thou thouvin, kaloi hon jong eihung naipa phat u chun kin jong anunga kajui pai ngal in kakilhon doh tauve. Hitia chomkhat setpi lampi kahin jot laiyin, kakho ground kahin phah u hin kei chu ka-e ahung soh in, kin jong ka imbut lou phat na chun kaloi ho koma, "Ol ol in ana che uvo, kin e hin thapa ing kating, nahin del nau vinge," katin, kei chu ground noi lang jep a, kamang lang jep khat na chun e tha ding a chun kachen, hiti chun e kahin tha tan ahile, e kathah jing laijin, kamasang lang jep a, gal lang jep a chu mongphung lentah khat group ning lang khat na akeh chu kamun, tun vang akiphuh tai. Hiche mong thing chunga chun alehlang jep a thing angotsa kitan bohsa ni kikah a koima jong dinbutna thei hilou na mun khat na chun mihem tobang khat hi amel kicheh behseh louvin kamu jin. Kalunggel a chun mi jong athou um a, thing hung kipoh jong um hitante tin kagel jin, abang le vacha tou kahisah jin, kin jong kathah gel in hiche thing angotsa abong kikah a ding thei kiti chu agam neite khat tou hitante ti chu kalungin ahung um tan. Ka ethah nop pet hijeh a chun mihem ahi ipi ahi photchet na ding a chun kin jong kaga houvin, "Koi nahi mo?" tia kaga hou le kamitmu changtah a chun ahung mang tan, chuphat chun kin jong akiseite chu hitante ti vang kaginmo phat na chun kaholcha kithih man lou a chun kaloi ho chu kadel loi tan. Kaloi ho koma kasei le eitahsan behseh kit pouve. Hinlah keiho lah a kaloinu khat mama in ahin to khat ana ngaipai kit u hite. Kathusei eitahsan peh pouvin, hinlah kei vang ka u te alen jep jep toh mi atamna thei pen a akiche lou le jingkah matah a walking che ding chu kangapcha ji tapoi. Hinlah khatvei nilhah khat hi kakisuto kit uvin, jingkah le angai banga walking gache kit diuvin kakitim toh chet uve. Hinlah ajing jingkah chu go aha joh val jeh a chun koiman kangapcha tapouvin ache lou din kaum tauve. Hinlah hiche ni a nilhah a kaloinun ka in uva kabonchauva kaumkhom pet uva hin ahin seidoh khat chu tijat umtah le lungdon umtah khat chu jingkah a go ajoh jeh a kakijahmat to lou vang uva koima walking che dia kigong kaum lou u ahin, hinlah kaloinu chun, "Ipi da, jingkah hibang go joh a neihung kou teitei u ham, kangapcha tapoi," kitia neiha kou behseh uva kakot u achup toh kiu katho phat uva kot kahung hon a kavet le koima nana um kit lou u ahin ti a chun keiho jong khat le khat kakivet to uvin lunggim tah a chun maimon hen hun a chun kaum uvin ahile kaloinu jong chun ahin thah gelgel le jingkah a go joh petna aloi keiho mina ahung kou ho chu mihem hidin vang atahsan tapon, ama jong akihong che tan hichun keiho jah a, tahtah a jingkah gujuh pet a, nahung lou piu na khat cha tin ahin dong kit uvin keiho jong kapum het phah pouve, chubang imut nop ma kati kit phat u chun kaloinu chun kei koma, jingkah a chu khovah lhah masang eiho walking che na ji timing chetna chun go ha juh lheh vang a chun kakot u ahung kichom in, koi nahi mo katiu le, nang min a chun ahung kisei jin ken jong, nang o toh kilo jeh a chun walking che dia eihung naipa u hitante katin, kahung kigot le kanu chun eijah nom pon, hibang go joh a tutah a eitin kapot ding chu anom pon, hijongle kei chun iloi khat in eihung naipa lomlom a kati a, che lou ding ahi jongle gah hetsah inge kati a kot chu kagah hon a kavet le vang koima kamu chom deh kit poi atin hichun kei jong kakicha behseh a kot chu kanungkha vangvei kit ahitai ati. Hiche thu keiho koma ahin sei a chun kadim u achah lheh jingin, koima ahipha kaum lou jeh u chun kichat man a chun tukal jingkah matah behseh na walking che lou ding a chun kakihou tauve. Chujongle walking che jing ho lah a keiho keu hilouva khosung min jong thil gimnei tahtah ahato lheh jing jiuve ken jong, keima thilto le kaloinun keiho koma athilto ahin sei chu kahin sei thu ahin, hitobanga atoh u chu keiho keu seh bou kahipouvin, khosung midang in jong ana toh jing jiuvin, tuhin vang aphat tobang ahitan. Masanga khoneocha inlhomcha kahiu a chun aha kito ji lheh e. Keima tah in kathilto ho kahin sei chai tan, tua kahin sei kit ding hi, masanga kakhosung mama uva asohsa, keima tah dia kajopa kapa in athilto ho kahin sei ding ahin, lunglut tah in ana ngai kit u hite. Masanga kakhosung u aumdan le inlhomcha kahiu chu kana sei tan, tua kahin sei ding hi, kei khohet thei til til a kapa in ana thilto khat kahin sei ding ahin, thusim chu ana ngai pan kit tau hite. Kei khohet til ahi jeh a chun, akum aphah chet vang chu kahe jou tapon. Hiche kum kiti le hiche phat lai a chun, kakhosung u chu inlhomcha le mi tam be lou lai chu kahiuve. Kapa chun khosunga akigoppi thei tah, loi phabep anei jin amaho chutoh chun nomtah in ana kitot jiuvin, ase apha hile ana kitot khom jiu ahi. Kapa loite khat hi ama toh jong akitotpi thei pen pa chu amin vang kisei tapon tin ama chutoh ana ha kivop in ama chun akitot teng uleh kapa koma chun, kathi teng jongle nong kilhem jiji nata tin khohsa lou tah a chun ana kitot jiuve. Ama chu nikhat hi ama vangset ni ti ding ham, hiche phat lai chu thingnoi hat toh sepai ho khanset lai tah, tha ana nei lai tah u ahi jeh a chun, khatvei hi keiho khosunga jong chun sepai hon checking ahung bol tauvin, hichea checking ahung bol nau a chun thingnoi a aginmo khosung mi pasal phabep chu ahin kaidoh uvin, avei u toh iti ti alo u tam. Hiche ho lah a chun kapa loipa kitotpi thei pen pa jong chu ana pangin, ama chu iti avei u tam, aha vei behseh jeh u chun ana thoh jou talouvin, aleiset hinkho ana bei paipai tan. Khosung mi hon lah bol thei lah kanei pouvin, lunghan toh lhaset kop puma chun kana vuidoh tauve. Hiche nijan a chun kapa jong alup kon a chun aloipa ahin laiya ana kitotna ji lhun chu ageldoh kit in, kathi tengle nong kilhem ji nata ati ho po chu ageldoh in, kapa chun angai lheh vang a chun alangkhat a, eihung lhem kha dem tin akicha kit jin, hiche nilhah vang chu ima atipon, nomin kajan choldo tauvin ahi. Hiche nijan chu ima ati lou jeh a chun kapa jong chun ima ati sam poi atin, khohsah in akoi tapon, hinlah anilhah in jan a imut jou nung, jan kimdon a hin kapa lupna pang bang kom chetna chun polang a kon a chun bang ahung kikhot gin hi aja jap jap jin, loi kavah jiji uva chun kapa chun loi ho khat tou chun bang a hung kihet lele uva hiuvinte tin agelin iman akoi pon, hinlah chutia agin chu athip chom lou phat na chun, a imutsah thei lou phat na chun kapa jong chu alung adong lheh jingin, ipi mong mong hintem tin a torch light chu akichoijin agavet le koima amu chom kit dih pon, ama jong alung adong lheh e. Agavet jou a chun ahung phadom tan, Jingkho jong ahung vah pai tai. Kapa chun iman ala pon, iman jong agel nai pon hinlah, hitia jan seh a ahung um peh phat na chun, keiho jong kalung adang behseh tauvin, hitobang langa hethem ho khat kadoh uleh, amapa chun, masanga nakivoppi thei tah pa lha chun, nahung vil ji dan chu ahin seipeh tan. Hichun ama chun kapa koma, hitia ahung um kitna najah tengle, polanga chen lang phaten galhah doh in, atipeh tan. Kapa jong chun asei bang a chun, jan ahung hi kit ding chu angah kit tan. Anga jing bang a chun, hiche husan chu ahin japan kit tan. Ahinlai a, sepai hon avei pet uva apen gin tobang a chun, akijan apeng jah jah jing jin, kapa jong chu alhaidoh loi jin, hangsan tah a chun, ka in leitol lailung a adingin, akisen toh akop in, ahin lhem ji aloipa jah ding a chun, golpa, ikivop lai uva ilhat khom thei ji uva, kikitot ji ahi bouvin, tun nang lah na um tapon. Mihem le athisa, iti ilhet khom thei nalai ding ham? Lungset tah in nei dalhah uvin lang, nei sugenthei kit tahih uvin, ti a chun kapa chun asei jing tai. Hichun husan ho jong chu athip jing tan. Aphat phat na chun in ahung le lut kit tan. Hitia asei phat na chun kahung khovah nana uvin, hiche nia pat na chun husan kiti mong mong kaja kit tapouvin, aphadel kit tai. Ka khosung uva kei thilto ho le kapa tah in ato ho kahin sei tan. Episode chal dungjuiya topic jong achom cheh ahi jeh a chun, tuni lhah jong hi ka khosung lampiu ana gimnei dan kahin sei kit ding ahin, lunglut tah in ana ngai cheh kit u hite. Amasapen in athilsoh ho kahin sei masang in amun umdan ho ana ngai masa kit u hite. Keiho kho lampi jotna chu tuhin vang khantou dungjuiyin aphatan, masang a chun ka kho lampiu chu hoisel a kisem lou lai, in lhomcha kho neocha cha kahi nalai jeh u chun lampi jong chu ahina bangin kana kisem jou pouve. Hijeh chun ka kho jotnau lampi chu agammang lheh in anommo lheh e. Hiche phat lai a chun lampi noi jep ma chun situi kivei den khat aumin, akidan dan dan chu aumna dia jong mun nomlou tah khat na neo thima kivei ahin, tuivei den na thei mun jong chu hilou, mit a vet ding a chun akilom lheh jingin, ginchatna lou mun a um ahi jeh a chun aneite um ahi chu akihe thei in, hijeh chun koiman jan noiya achang a lampi moh jot ngam ana um behseh poi. Amun umdan ho kahin sei tan, tuhin hilai lampi mun a thil kitoh gimnei ho ana ngai kit u hite. Amun gimnei jeh a chun alhangpin lhepna toh atamin, angainopna dia kahin suhkhen ding ahin, amasapen in haosapu chapa thilto ana ngai masau hite. Akhatna a haosapu chapa thilto. Hiche phat lai chun ka kho haosapu chapa chu chapang kho hethei bep, class 1, class 2 sim bep ana hi nalai jin, khosunga school aumlou jeh a chun achapa chu ka kho u toh kinai kho kom khat na school um a chun them ana jilsah in school ana kaisah e. Hiche chapangpa chu ama le ama kile thei ahi phat na chun a inkoten jong gapui gathah thah ngailouvin hung thei tante atiuvin, agapui agathah ji tapouvin. Hiche ma bang chun chapangpa jong chu achangin ache jin, achangin ahung kile ji tai. Hinlah hiche chapangpa chu achanga hung kile ji ahi tah jeh a chun aloi akaikhompi ho sang a chun ahung kile gei ji tan. Nikhat nini ho chu angai ahisah uvin a inkote chun adonda leu, hitia niseh tobanga mi sanga ahung gei peh jing phat na chun ipi ti ji mong mong hintem tia agavet uleh, hiche chapangpa chu achanga chun lampi noi jep ma situi lah a chun ana kichem den jin, hilaiya um situi a cheng thilha ten a school kikhen seh uleh ana kichep khompi jiuva ana pui jiu ahi. Anina a ka gangpan ka ninu tobang chet khat amu. Nikhat jong hi ka ninu hi bazar a me them avat them cho din achen ahileh, ka gangpa chu achangin in a adalhan, hiti chun nilhah lam khojin chepchep in in jong kani nu chu in ahung lhung nailou jeh a chun kagangpa chun angah lel mama tan, ipi ti lom lom hi a, hiti gei ham atin, angah lel val tah jeh a chun kagangpa jong kani nu ngah ding a chun hiche situi umna lang lampi lang a gangah ding a chun ama jong ache tai. Lampi alhung tan, ama jong aginchat bang a chun gal a kon ajinu, kani nu tabang kimuchen behseh lou khat chu amu in, asam asauvin sangkhol kang thim a ah in, kani nu jong chun apotdoh ding kona sangkhol kang a ah jeh a chun kagang chun hiche amu nu chu kani nu ahisah in, gal a kona chun, ipi lom lom nahin bol den a hibanga gei nahim atin, amun jong lhung nailou a chun aphun pai tan. Kagang in jong hiche nu umna lang chu ajon in, hungin che taute atin, ahoupipi vang a chun hiche numeinu chun ima in adonbut pon, anung ngat khum jeh a chun kagang chun ahedoh naipon. Hijeh chun chutia thu asei ahin donbut mong mong lou phat na chun mihem ahilou ding chu ahin gingmo thim tan. Hiche phat chun kagangpan jong a torch light chun phatea avet ding atin, agah khol le light vah toh thakhat chetna chun amang tan. Hiche phat chun kagangpa jong chu akingval in akichat val jeh a chun in lang chu athanei sunsun in ahin del tan. Hitia lel tah le haithe thoh a in agalhun a chun kani chu in ana lhung ahitan. Kagang chun kani nu amu mu a chun akingval kit in kani nu jah a chun, nang nahi mong mong hinam tin tijat tah chun adong in ahile, kani nu jong chu alung adong in, kei kahilou le em, shortcut lampi langa kona kahung u ahitai ati phat na chun kagang chu ahai nem thei nana in, kani nu chun ipi dia chubang sesu a haithe thoh a hung nahim tia lungdong tah a adoh le, kagangpan jong ama ahisah a amu thil athilto ho chu abonchan aseipeh soh kei e. Ahile kani nu jong chu ati aja lheh in chomkhat chu akimoh vet to lhon e. Athumna a gollhang pasal thum. Hilai a kiseina mun lampi mama a chun nikhat hi khochom a kon kholjin a hung pasal gollhang thum hi ahung uvin, amaho chu jan khat hi kin poimo tah khat anei jeh u chun jan khojin noi a chun alou thei louva che ding atiuvin, amaho cheng thum bou chu akipat doh uvin ache tauve. Ahung kile lang u hin alah uva khatpa chu akino thim jeh a chun aloi khat teni koma, kei in amasa ing kating, neihin del lhun o atin, ama chu amasa tan. Aloi teni sang a chun amasa tai. Achanga hitia alampi ahin jot laijin, kakho kom uva vadung lei ahin khel chet u chun aloi khat tenin jong ahin del pha pai lhon tan, ama jong alung adongin, iti kah a jong neihin del phah lhon hi a tin, lungdong thim tah tah chun agah seijin ahile, aloi khat teni jong chun, itia ba hilai nana phah bep nalai ham, nakihol mo kei lhon a ati lhonin, lampi chu ahin jot khom tauve. Hitia lampi ahin jot khom jing laiyun, khatpa chun aloi teni koma, iche u chun lah nakino kei lhonin, tun nakinopsah lhon e atin, agah kilhaset in lampi chu ahin jot jot uve. Hitia lampi ahin jot khom u chun, anunga che aham atile abang le aloi teni chu hetman lou kah chun ana masa ji lhonin, abang le ana nukhah kit ji lhonin, alung chu ahung mo thim tan. Khosung lampi ahin jot leu aloi teni chun mun chom gamning lah khat ahin apui lhonin ahile khatpa jong chun, ngol lhon hih o, hilang chu lampi ahipoi, hilang joh ahibouve ati jile, khat teni chun, hilang shortcut hichu la em, ilhun vah joh diu ahi ati ji lhonin, khatpa jong chun khat teni chu aloi hovin ahou hou nalaijin, amani lampi puina lang a chun lungthim mo del dul a chun ajui tan. Hinlah hitia lungthim amot del vang a chun khatvei vei le alim kal khat ahung khah doh khat aum jin, alampi apuina lhon chu koi in lhun masat ma lah a chun aga gammang cheh cheh phat u chun ama jong ahung lim pet a chun a inkote chu phone abol loi jin, khonoi langa agamman dan chu ahung lim sung a chun aga hetsah vang vei jin ahile, a inkote jong chun ahet het u chun gangchel a chun adel suh loi jin, aumna aginchatna mun lang u chu adel leu, aga mudoh tauvin, amudoh u chun chepa chu achangin ana kihoulim lim jing chu aga sudoh uve. Hinlah ama chu aloi teni koma houlim dan a, ana kigel dan a, ana lungthim chu ana suhmot peh jing dan u ahi e. Hiche phat chun a inkoten ahin domdoh uvin, ajaplip nana uvin, hiche nia pat a hiche kalse chu ama jong avadoh apotdoh jongle jan ahung hi masangin in lhun ding angaito jing tan. Ka gim mong mong e, ati. Thusim chu kahet atam thouvin hinlah, akichehsetna kahet aum talou jeh a chun, hichena hin ana chai phot utin, atoh ho kahin doh chen kit lang le, hisanga ngaijo le kahin sei kit ding ahitai. Ahung so kit kah din thusim hichenin akichai tai. Thusim hi ST Kuki in ahin sut ahin. ST Kuki thusim hinpeh ahi, ahile Niamneilhing Leimakhong area a um ahi. Thusim akichai tai.